Kung papunta doon sa may computer. Oh. Laki na ng kuya. Oh. Hindi na natin pwedeng tabi sa pagtulog. Pakalaki. Aray, aray, aray. Napisa na si mama. Aray, aray. Dami. Liit ng kapatid mo. Dalit, umayos ka ba sa... Tarigs, mapipila yan. Umayos, napakalikot eh. Kukurutin ko tenga mo yan. Ah! Kaku. Ayaw, nagsiselos. Gusto pumunta sa akin, boy. Ikaw kasi katabi ko. Ayan. Ayan, mana ka daya. Atchang. Nanye. Dame! Abo na yun, dame! Kulit-kulit. Hindi ko tanong. Pagod ka talaga dyan. Ayan na! Sige. Pumuntog ka na, gaga. Dami! Sige, sige. Padeden. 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 Dali. Ako na yan. Gulo-gulo. Nede.